sahabat pecolongan, apakah Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda ketika Anda batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus ataupun bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui cairan maupun udara. Nah, tadi adalah kebiasaan batuk yang salah. Tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum, serta menutup mulut menggunakan tangan terbuka tanpa menggunakan tisu maupun sapu tangan. Lalu, bagaimana etikat batuk yang benar? Pertama, saat batuk maupun bersin, jangan lupa menggunakan tisu maupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut Anda. Kemudian, buanglah tisu ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu maupun sapu tangan, Anda bisa menggunakan lengan bagian dalam. Dan jangan lupa untuk selalu menggunakan masker ketika Anda sedang batuk. Kemudian, segera cuci tangan menggunakan air mengalir atau cairan antiseptik berbasis alkohol. Terakhir, ingat ya teman-teman, jangan membuang ludah maupun dahak di sembarang tempat. Nah sahabat, dengan melakukan etika batuk atau bersin ini, Anda juga ikut turut mengendalikan infeksi di lingkungan sekitar kita.